相手するわ。 Round 1. Ready, go! Dynamite! まだよ。これで終わりよ。やっ、行くよ。サプライズ。甘い。ベノムストライク。ベノムストライク。ちょろいぜ。これで終わりよ。エイコーキャノン。トルネードキック。やっ、甘い。トルネードキック。ベノムストライク。 Good job. Player 1 wins. Use climax. Round 2. Ready, go. こっちだ。まだまだ。エイボーキャノン。オーダーパー。ちょろいぜ。行くぜ。どけ。ちょろい。行くぞ。マトーン。ちょろいぜ。バトーン。You win. You win. Player 1 wins. 始めようか。Round 3. Ready, go. やられるかな。大光線。エイコーキャノン。ほら。タップ。エイコーキャノン。行くぞ。大光線。No。ライジング。そりゃ。行くぞ。Player 2 wins. See you next time. お相手するわ。Round 4. Ready, go. そい、ベノムストライク。そい。や、レジェンドだ。行くよ。サプライズ。くそ。や。まだまだ。大人剣。そりゃ。大人剣。トルネードキック。まだまだ。大人剣。